Bida ni magkaon ta oy, mura man og sad-an ta kaing dako ani. Magkaon ko, nagaatang. Dayon agnawong mura gyud og tilisukon ta nga kinahanglan makakaon. Ag isa po diri o, gapatungod na. Pakonsensyahon jud ta. O dapa o agnawong. Pakonsensyahon jud kaayo. Na? O konsensya ka itaana. Unsa man, gutom kayo, gutom. Dapa, isa pa pud ni. Oh, makonsensya man lang ka. No ka nang hatag og pagkaon. Nya, luto ra ako. Saging ra ba? Oh, patay. Patay goy, patay. Oh, itlog ra. Nawala. Oh, napa, nadugang. Nawa na. Oh, kat na. Pero kaya di awa gyud. Konsensya gid kay ka ani. Ah. Yapa. Hoy. Yapa. Ag tinan-awan poy imo nang makonsensya gid ta. Nganong wa pa kan-a. Kuy kaluoy ya bagod ana oy. Oy, magtagad ra day magbehave ra. Lagi sa pod. Nagbehave pod. Nagbehave ikaw? Oh, sige, behave lang sa ka. Wait lang ha. Good boy, good boy, good boy, good boy. Good boy. Good boy. Oh, behave lang sa behave. Kita gagay. Gagay? Ano gagay, gagay? Ang gagay, gagay. Gagay, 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 gagay. Ang gagay, gagay. Ang gagay, gagay. Ang tirot-tirot po na ko. Hoy, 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 aging ra na, aging, aging.